Ay ul-iw lḥu weḥd-k, Ṛebbi ar k-isellek. Ad tertiḥeḍ i netqada, tedɛuḍ ɣur Ṛebbi ad k-islek. Ad tenjuḍ men kul lada, dker la ilaha illa Llah, din i tesɛiḍ ṣṣaba. I ddunit Ṛebbi ad k-icebbeḥ, i laxert ad tiliḍ di ṛṛeḥma. Nniɣ-ak lukan yili leqder, wellah ar nhedder, i lqum iɛwej ṛṛay-is. D lehdur am lǧuher, ula win ḍegger, mkul awal yeswa lḥeqq-is. Imi lqum n tura yessemṣar, ula win nḍer, tixer-as ad yerwu ṛṛay-is. Yenna-ak ayen iketben ḥcic, ayen ur nektib ibren am yic. Nekni s lɛibad nsemɛuy kan am umcic. Yenna-ak win ileḥḥun s leɛqel, ṛṛay-is ad at-yeɛqel, ad as-ifak ubruqel. Ula d Ṛebbi ad t-id-ismuqel. Win yeqqaren anafa, anafa, yiwwas ad iṛuḥ ɣef ugafa lebɛid. Lukan yehdi Ṛebbi lxelq-is, ad netbeɛ abrid-is, tlata i teɛya ccedda. Ad nettixer imennas-nneɣ, Ṛebbi anda teddiḍ yella. Kra n win yeɛǧeb yiman-is ad yendem taggara-ya. Yenna-ak ay ayt sser d ayt ifer, ǧmiɛa u tegma s leqrar. Ayt umalu d usamar, ma ur yelli ḥedd d nnaɛar. Aɛdaw-iw ma d igenser, icewwafen ad awin lɛar. Yenna-ak a sseɛd nesɛu-d win ḥemmlen, netta ur yelli d amḍerri. Ad t-sersen di zzmam-nsen, xas ur yelli d lqari. Lawliya ma d ay ɛewwlen, sebbaɣen akli d aḥurri. Yella yiwen usefru, neɣ ama sin, mmi-s-agi, mmi-s n Si Muḥend Saɛid At Umeqqran. Si Lḥaǧ Arezqi, fell-as yeɛfu Rebbi. Si Lḥaǧ Arezqi, anɛam, ih. Azzel neɣ qqim, qqim neɣ qqim, i nettalas ala lqendur d ulqim, lbaqi akk ad d-iqqim. Am win yeččan, am win iɛekkan, yiwen ubrid akk i yekkan. Am win yettalasen, am win yettwalasen, d talqimt kan i ttalasen. Ddunit am lfakya, ur nufi ḥedd ma yerwa-tt. Ccerɛ iferru s rrya, lexdeɛ yekka-d i tagmat. Lǧennet n ṣṣabirin, n wagad ur nxeddem tasmat. Yenna-ak a ttewḥid-ik a Rebbi, ameksa daxel lebḥer, ulli daxel lebḥer, ur bliɛent wulli-nni, ur ibliɛ umeksa-nni. Dɣa yella wamek yetteffeɣ rrṣaṣ daxel n waman. Yetteffeɣ rrṣaṣ daxel n waman. Subḥan Allah lɛaḍim. La ḥawla wala quwwata illa billah. Ini-as ayen iketben ḥcic, ayen ur nektib ibren am yic. Nekni s lɛibad nessemɛuy kan am umcic. Ay ul-iw lḥu weḥd-k, Rebbi ar k-isellek. Ad tertiḥeḍ i netqada, tedɛuḍ Rebbi ad k-islek. Ad tenjuḍ men kul lada, dker la ilaha illa Llah, din i tesɛiḍ ṣṣada. I ddunit Rebbi ad k-icebbeḥ, i laxert ad tiliḍ d ṛṛeḥma. Aql-iyi lebḥer leɣmiq, aman-is d iberkanen, ur nesɛi ḥedd ad t-nɣiḍ, li leḥbab la deg watmaten. Ncallah Rebbi ad k-nɣiḍ, ad terǧiḍ fell-aɣ lhemm.